Shalom mahubata haganupan. Sadarion Minggu 21 Maret 2021 galangan napatoluhon aima marujuan hudana pensiun pegawai GKPS. Ase lau menyambut barisan prosesi hita ase riap mahita jongjong. Mandoring mahita umbani haleluya nomor 450 ayat sada dasubani ayat tolu. Ibagas goran ni na ibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, apa tondui na pasing, sito palangit pakon tanoon. Amen. Pitori hamma ahu alay na ibata, pator sa hamma pakarakku marimbang bangsa na so daulat, palwa hamma ahu bani halak panipu, pakon pargedu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo mahita. Ham Tuhan paridop ni ur anjaha parpitor. Terima kasih mabamu, ay ipalua jana ipator saham dohanami, humbani hakawan apa tahitahini parjahat. Goki hamma uhur nami marhite tondumu napasingin. Ase iya mengajari hanami, lahu mangapkon bagal ni sitaronon ni anakmu makokop jana mamitori hanami. Luluhon hamma hanami bani ganup golun nami. Ay ham tumangdo hapurusan nami rosi sadokah ni. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, jalo hamma tonggo nami on. Amen. Hundul makuria.
Puji hita Tuhata marhite doding haleluya nomor 384 ayat 1 pakon 2. Hita jongjong. Martonggo mahita, sopotkon hita madosata humbani Tuhan naibata. Ham Tuhan naibata Bapa nami pargogo naso tarimbang sito palangit pakon tanoon. Nasusi doham jana paridop ni uhur bagal. Lang namin talup hanami rohu lobemu, halani bueni dosa nami. Aigati do hanami lang martenger ni urhu bamu. Agepe do mahyaton hamban nami, asipita ham hasa naibata nami. Ulang marnai bata nalegan. Tapi gati tumang dolangi parsaya hanami ham marhite na martenger ni ur hanami bani nalegan. Halani aido asero hanami hulubemu mansopot kon dosa pakon panlanggaron nami. Holong maatemu, say marpangulaki mahurmu mangidah hanami. Sasap hamma dosa nami anja patotap hamma haparsayon apa tenger ni uhur nami hubamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus Tuhan jana si kokop hanami. Amen. Tangar anja haporsayo hitama hata nine bata.
baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Jahoba do na bata pardiar layak anjaha paridop ni uhur. Nangit manringis anjagok holong ni uhur ni pakon habonaran ni. Napahotkon holong ni uhur ni umbani halak meribu-ribu anjaha nama nasab hajalaton panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni naibata domma isasap haganup dosata halani ai pataridakon hitama tanda-tanda ni pergoluhan nabayu hasangapon ma bani naibata ibabo. Amin. Undul makuria. Manduring hita umbani haleluya nomor 472 ayat sada pakon ayat 2. Hita jongjong. Saksion hita maha pursayon tain songon na sinaksion ni haganup halak na pursaya bani sabta noon. Au pursaya bani nay bata bapa pargogo na sotarimbang na manupalangit pakon tanoon. Au pursaya bani Yesus Kristus anak ni nay bata na sasadain Indo Tuhan ta natinibukon ni si Maria sangganape haliaban marhite tonduy na pasing namanaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus iparsilangkon mate anja itanom turun hunagoritoru mula manggolu humbani namate bani hari patuluhon naik busurga anja hundul isiamun ni nebata bapa pargogo na sotarimbang in unjay ma ia mulak magira lau mangumi halak na manggolu pakon na mate au porsaya bani tonduy na pasing bani kuria persadaan na pasingin parsauran ni sagala na mapasingin bani hasasapan ni dosa bani parpuhoni akula pakon bani hagoluan na sadoka ni dokani. Amen. Undul makuria.
Mandoring hita, umbani haleluya nomor 450 sada, ayat sada pakon ayat 2. Shalom Bataganupan. Bapak Inang, Sunai Age Nama Poso, Kuriani Tuhanta, Malas Suhurta, Bani hari Kamis tanggal 10 Maret 2020 sada, Saudo dipilih Majelis Jemaat, Aimar Gabi Pembimbing ni seksi kategorial Ikuriaon, Halaniadu ase Sihol Iben Hita pelantikan Hubani Sidia, Marhite naipu kahita Mandoding Mahita. Mandoding Mahita, haleluya nomor 375, ayat sada pakon ayat tolu sanggah Mandodingon, benasyam pembimbing seksi kategorial Kurion Naseroma Ulubi.
Sadalan bani tata laksana GKPS pasal 10 pitu, nah menyangkut tata kerja seksi-seksi kategorial, aima seksi sekolah minggu, seksi nama poso, seksi inang, seksi bapa, yakat do pembimbing umbani majelis jemaat ikuriani. Nalaho menindaklanjuti peraturan tata laksana AI, asediar marhorja tingkat kepengurusan kategorial, bani tugas pelayanan ni itongah-tongah ni kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirmanon, ya perlu hondo pembimbing mendampingi pengurus, nalaho makorja mandalankon pelayanan ni sesuai bani seksi ni bei. Domu hujai, jongjong nonduan ijon, si dia na dokter pilih gabe pembimbing seksi sekolah minggu, seksi nama poso, seksi inang, seksi bapa, nalaho manjalo tugas wewenang pakon tanggung jawab, domu hubani aturan ni GKPS pasal ai. Nasyam hasoman sahorja, na dokter pilih gabe pembimbing seksi sekolah minggu, pembimbing seksi nama poso, pembimbing seksi inang, pembimbing seksi bapa ijematon, bani pelaksanaan ni horja nasyam, mangihutkan tata laksana GKPS, pasal 10 pitu tata kerja, seksi-seksi kategorial, padaskon pertanggungjawaban bani majelis jemaat, tiba pengurus harian majelis jemaat kurion, saya somani hidup ni uhur ni Tuhan Yesus Kristus manasyam, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasyam bei. Halanyai, paimai lantik nasyam, sihol do botohon ni kuriaon, sonaha do bulat ni urnasyam, laho mandalankon horja na yondoskon hubani nasyam. Halanyai, balosi nasyam mana husukun hon on, bani nasyam, ilobe ni debata, pakon ilobe ni kuriaon. Sir-sir do nasyam lantikon gabe pembimbing seksi sekolah minggu, pembimbing seksi nama poso, pembimbing seksi inang, pembimbing seksi bapa, jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirmanon, jana humbani bulat niur nasyamdo, manjalo apa mandalankon horjain, anggos sonaido bulat niur nasyam, hataon nasyam ma balos nasyam. Terima kasih ma bani nebata, bani hasil siron pakon bulat niur nasyam, anggos sonai, haton nasyam ma pengakuan pakon janji nasyam. Terima kasih ma, kasih mandoding seita. Mandoding kita use haleluya nomor 340 ayat sada pakon ayat 4. Oh
Surat keputusan pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar nomor 32 garing A.1.1 Gatar 1 Romawi garing 2021 tentang pengangkatan pembimbing seksi kategorial GKPS Jemaat Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar menimbang bahwa dalam rangka menjalankan pelayanan kepemimpinan secara efektif di setiap tingkat kepengurusan seksi kategorial, yaitu seksi sekolah minggu, seksi nama poso, seksi inang, seksi bapa di GKPS Jemaat Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, dirasa perlu untuk mengangkat pembimbing dari majelis jemaat untuk mendampingi pengurus dalam bekerja di pelayanan sehingga bertumbuh dalam komitmen, semangat, dan kompetensi pelayanan yang baik. Mengingat tata dasar dan tata laksana GKPS memperhatikan masukan seksi-seksi kategorial nama-nama yang diusulkan sebagai pembimbing. Pertimbangan dan keputusan rapat majelis tanggal 11 Maret 2021 tentang usulan nama-nama pembimbing yang diusulkan seksi kategorial tersebut dapat diterima dan disetujui untuk diangkat. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat nama-nama majelis jemaat sebagai pembimbing seksi sekolah minggu, seksi nama poso, seksi inang, seksi bapa, GKPS Jemaat Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, yaitu Situa Togi Parulian Ambarita, sarjana pendidikan, sebagai pembimbing seksi sekolah minggu masa pelayanan tahun 2020-2025. Situa Lulu CG Purba sebagai pembimbing seksi nama poso masa pelayanan tahun 2020-2023. Situa Dr. Paulus Damanik SPOG sebagai pembimbing seksi inang masa pelayanan tahun 2020-2025. Situa Dr. Andus Paulus Damanik sebagai pembimbing seksi bapa masa pelayanan tahun 2020-2025. Kedua, bila terdapat kekeliruan dalam keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ketiga, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 21 Maret 2021. Pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, Ketua Pengantar Jemaat Situa Dharma Serpin Purba sarjana hukum ditandatangani, Sekretaris Jemaat Situa Jan Ridwan Sumbayak sarjana hukum ditandatangani. Mengetahui Pendeta GKPS Resort Siantar 1, Pendeta Marlan Damanik sarjana teologi ditandatangani. Tembusan 1. Pendeta Pengurus GKPS Resort Siantar 1. 2. Pengurus seksi kategorial Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar 3 bertinggal. Ibagas goran ni nebata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, apa tondi napasing, sadarion, Minggu Judi ke tanggal 21 Maret 2021, nalantik manasiam, gabi pembimbing seksi sekolah minggu, pembimbing seksi nama poso, pembimbing seksi inang, pembimbing seksi bapa, GKPS Jemaat Jalan Jenderal Sudirman. Tuhan nebatama nama kasomani, apa mempergogohi nasiam, makurjaan hurjain, bahen hasangapon ni gorani. Amen.
Ase do pakon nasyama kuriain. Yotang maben na siyam sahalak mewakili pembimbing na do pilantik ase lamar sahab kubani jimat. Nani hormat irang penginjil sonai huma nasiam PMJ Bapa inang nama poso gedupan horas shalom babat gedupan Horas shalom. sonai huma hubani Bapa inang nama poso na mendihuti kebaktian live streaming bani sadarion shalom anami no kenai Maria kumbani pengurus kumbani pembimbing dadop lantik au manini na mewakili kumbani maropat. Jadi memang pelantikan on aima kelanjutan kumbani sidang jemaat na do pilaksanahon hari Kamis tanggal 11 Maret na lewat. Memang anggo ida kita hubani tatatak sana gereja tugas ni pembimbing ay masukon na dok kanay isobut mendampingi pengurus seksi tingkat kategori lain ay asih bertumbuh dalam komitmen janah bersemangat dan kompetensi pelayanan asih di dalam makorjahon horja pelayanan ni pelayanan kepemimpinan bisa berjalan secara efektif. Jadi memang pengurus on maningonaya GP dong komitmen. Rap kanabi komitmen hubani pengurus tanpa dong dukungan hubani nasyam Bapa inang sonagi nama poso sekolah minggu nur nami huma langbui berjalan efektif. Halani ay mengharap doa nami. Hubani hita genupan. Hubani Bapa inang nama poso age humani orang tua meritu sekolah minggu ase rap mahita huma mendukung kegiatan-kegiatan nadop itugaskon hubani seksi masing-masing. Ase boy genupan mardalan ibagas nadear. Hanami pe humbani pembimbingon iapok kanami do bahat do huma hakurangan nami. Marhite hunyai hanami pe sirsir do huma menjalo podah masukan humbani nasyam Bapa inang khusus di humbani majelis age humbani full timer demi untuk katotorsa hadiran ni horja pelayanan tak khusus ni pelayanan ni seksi di gerejaon. Jadi terima kasih metok kanami hubani dukungan na siyam sendohar Tuhan na ibatama kasumani hita agepi bani situasi sonarion COVID-19 tonggohon kita asian dohar podas berlalu halani ase ulang artini menjadi hambatan bata ibagas pelayanan ta. Sonai manihurhu terima kasih ma. Horas mabat tegenupan. Asido pakon nasya mau use hu langgatan. Ondosko kita mahaganupan rencana tahubani Tuhan marhete namar tonggo mahita. Ham Tuhan nebata Bapa nami ibagas goran ni Yesus Raja ni kuriain. Terima kasih ma isombah konur nami hubamu. Halani hidup niurmu na tongtong marmudu-mudu kuriamu. Merite horja ni juak-juakmu. Ididaham do sidiaon na jongjong nuan ijon. Nadop ipabakit kuriamu. Gabi pembimbing seksi sekolah minggu. Pembimbing seksi nama poso. Pembimbing seksi inang, pembimbing ni seksi Bapa ijemaat on. Anjado masir-sir si dia manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halanya Tuhan mangelek mahanami hubamu. Tambai hama bani si dia si bere-bere ni tondi na pasing. Asilambin maruhur jana lambin margogo si dia. Laho mandalang honhor jana do pondos bani si dia. Si hol mamariti horja ni si dion. Bui lambin talar idop niurmu, holong pakon pasu-pasumu bani ganup jolma.
patubuh hama bani sidia uhur nasir-sir marpambahenan nama dedear dopak ham. Dopak kuriamu pakon dopak hasuman jolma. Asilambin marsangap janah marmulia goranmu itanahon. Jalo hama tunggu namion ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasyama soman hasahorja, pembimbing seksi kategorial ikuriaon na hinahlongan ni Tuhan Yesus Kristus. Atas goran ni majelis jemaat, sonai agi atas goran ni kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, haton nami ma hubani nasyam. Selamat mendalankan horja pangidangion selaku pembimbing seksi sekolah minggu, pembimbing seksi nama poso, pembimbing seksi inang, pembimbing seksi Bapa GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Saya Tuhan tama nama kosomani hita, bani nalau mendalankan horjain. Terima kasih ma hubani nasyam, ulam nasyam. Ting-ting bata bani penorang sadarion Minggu 21 Maret 2021 na perlobe aima otangan na paduhalihon yotang hubani anggota jemaat kuriaon baik Bapa inang sunayge neomban nama poso anggota sidi ase siluk keluar kebaktian minggu siangon ase roh mandihuti acara sidang jemaat, acara tunggal aima pemilihan calon samas, pakon calon situa, domu hubani tata dasar, tata laksana GKPS Nabaru. Napa duahon? Otangan atape tugas-tugas napa dualion. Yotang hubani haganuk anggota majelis jemaat kuriaon. Ase sirsirro mandihuti sidang GKPS Resort Santarsada nai pamasa bani hari Sabtu naloroh tanggal 27 Maret 2021 pukul siahwib Marianan i Gereja GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Na patuluhon hubani calon samas, calon situa na ipamasa sadaron pemilihan ni bani na terpilih koli ase yadong kondo pelantikan bani hari Minggu tanggal 20 Maret 2021 panorang kebaktian Minggu siang. Pai mahujai yotang tanggal hari Sabtu tanggal 27 Maret 2021 pukul 15 WIB ase benasyam holi salon samas na salon pakon salon situa na loy lantik na terpilih sadarion ase Roma bani panorang hari Sabtuai mangadongkon latihan general repetisi. Tunai ma ting-ting bata terima kasih ma tonggo maita. Marulak-ulak kanami Tuhan makatahon terima kasih seubamu bani panorang sadarion. Hidup ni hurmu olong natemu notap Tuhan namar mudu-mudu gulhu nami. Nami betuhan Bapa inang nyombah nama poso dak danak paguri ni kurion beri hamdo pipen nami panorang. Bani masa-masa pandemi virus COVID-19 tetap Tuhan ibagas nasihat kanami. Inma Tuhan na mangulaki parsauran nami pakon ham bani kebaktian parminggon nami. Lain na sugot sunagi bani siang narion. Bapa
bani panorangon ni nus hanami ma domu hubani ranggayan ni horja nasiul si pamasaon tonga-tonga ni kurion tok kinari bapa salosei kebaktian minggu siangon ia dongkon ma acara pemilihan calon samas calon situa merhetihon ni sidang jemaat asi ujur hamma haurun negan uppa gori ni kurion dalam mandiuti acara ai sonai humani calon samas pakon calon situa naloi pilih pos urnami bapa ase roh sadarion haganupan boy holi itandai aima kuriangon nalaho si pilihon ni sedia mardalan mahorjai bapa tok kinari pas nadiar marhetihon ni campur tanganmu sonai dumani bapa bani panorang Sabtu naloroh padalan hubani jadwal kegiatan tonga-tonga ni gigapes das kuresot bani hari Sabtu naroh Tuhan pamasaun mas sidang gigapes resort Santarsada onpe hubani hanami hagunupan botol majelis jemaat nadong tonga-tonga ni kuria sa resort Santarsada terlebih kuria gigapes Sudurman buai ham labah ni horon ni haganup kasoman nami anggota majelis buai mandihuti sidang GKP SAI aima laporan pertanggungjawaban mengurus resort tahun 2020 nasalpu sonai duhumani bapa padalan ni panorang bani minggu naloroh bani isi peholen Tuhan na terpilih juak-juakmu tambah ninadong sadukahan yon baik sama situa ya dongkon ma Tuhan pelantikan na terpilih bani minggu naloroh onpe campur tangan mahamba di haganupan hanami ilis jemaat na dong kurion dalam mandalan honin menai humani pakon sidia na terpilih boy bagas nasihat haganupan asia cara bani minggu naloroh boy torsama dalam ni bagas nadiar pakon haganupan Tuhan rencana program kuriamu alang boy saut kanami sada-sada asion hanami mahubamu hammana bastu benami anggota majelis jemaat sonai humani paguri ni kuria ibas na tongtong hanami horjo sama nadiar asi horjain rencanain boy madalan ibagas nadiar marhiti ni campur tanganmu Bapa bani panorangon hiul mahanami usi lalah manjalo tadah ni pertundion nami ai mamarhetihon ni hatamu untuk kinari na pidanas ni juak-juakmu inang penginjil nami sorap maton bimuton duna passing bagas sauron nami asi hatamuin buaya rusiha nami dana idal nami bani na mandalani gulu siganu panari dosa palanggaron nami Bapa sasapkam main holong maatihamu on matonggo nami hubamu Tuhan holong maham jalo ham nami bagas gora anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
paima itangar hita ambilan, mandoring hita, kumbani haleluya nomor 130 ayat sada das hubane ayat tolu. Ipasirsir hanami madiri nami Bapa laho manjalo hatamu. Halani ay Tuhan sorap ko kamton dui muhu baga suhur pikiran nami. Manrazai hanami Tuhan, jana hatamuin matongon nagabirigapan, nagabi panondang man nami mandalani golu ari-ari na pinasirsir mo. Ibaga Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Bapa inang bata haganupan, ambilan batay baga sa darion, ay mahumbani Heber 5, ayat 5 das kubani ayat 10. Heber 5 ayat 5 das kubani ayat 10. Hanami mangido tolong ase Bapa mamambasahon ayat ganjil, inang pakon na maposo mambasahon ayat genap. Bapa mambasahon ayat ganjil, at jaha inang mambasahon ayat genap pakon na maposo. Pukah na siyama ay humbani ayat 5.
Bani ianan nalegan, koma, kita hondo. Malim doho, rosi sadokah ni dokah ni, mangihutkan ordeni si Melkisedek. Ay agepe anak iya, iguru hondo pambalosion marhite na tinaron ni ay. Igoran na ibatado iya malim manghihutkon ordeni si Melkisedek. Terima kasih, Ma. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, ba di tahun-tahun 90-an adong ding terkenal, salah sada sayur ini sanon, buah semangka berdaun sirih. Mungkin apalagi orang-orang tua mempothon dodingon atene. Buah semangka berdaun sirih. Atap musang berbulu domba. Ahado maksudnya ina si masoman. Langsung on goran ni ini. Lang sesuai katanya. Ay maksudnya ay. Sebenarnya anggo musang-musang lah, domba-domba berbulu musang itu berbulu musang, domba berbulu domba. Nay manamin seharusnya. Sonai pokok ni nakanayai daun sirih, daun semangka berdaun sirih. Toto sesuai kon ma. Toto anggo legan daun ni semangka kan salah viral ma ayatnya. Salah satu yang viral bani haguluhan on. Artinya ay melenceng humbani yang sebenarnya. Namin anggo semangka daun sirih sonai manamin iya. Anggo halak Kristen sihut kon Kristus ma. Ay do artini Kristen ay tene sihut kon Kristus. Ulang sa kododing ta nomor 230 ay. Kristen au hape hujolom dalan hamaguan in. Ulang sonay namin. Berarti na melenceng main ko pala masonay. Atene. Ubata ganupan, awal ni ito panay bata dohita segambar pakon nay bata. Jolmain ito panay bata segambar pakon ni nay bata. Immagudey. Toto anggo segambar lang pitah postur maksud ni Zay. Tapi yata kon segambar kumbani sikap ni, kumbani parsahap ni, pangabak ni, dos pakon nay bata. Ulang sondo ka na buah semangka berdaun sirihay atene. Ay maniharap kon. Nasama soman, ba di perjanjian lama, gagal do bangsa Israel, gagal do bangsa ay pataridah kon na sa gambar ay. Gagal. Sebuton ma, mardosa do si dia ilobe ni naibata. Seharusnya bangsa ni naibata, mangihut kon aturan ni naibata manamin gulo ni si dia. Tapi do mamelenceng ko ma. Do buhuzay maningon anggo bani perjanjian lama, maningon do si dia mamboban galangan hurumah panombakan lako manobus hala di do malak segambar be, hala di do mamardosay si dia, na maningon untuk ay na maningon mamanggalang ba si dia, ay magalangan si tutungon, bani na ibata. Anjaha mangondos kon ay mamalim na do pipilih Tuhan na ibata, gabi perantara bani si dia, tene. Malim ay, angko ba di panorang ay maaron pakon ni Lepi, on ma nagabi perantara huba ni Tuhan na ibata, lahu padas kong galangan ay. Jadi lang boy bangsa ay langsung huba ni na ibata, tapi maningon marhitehon ni Malim. Ada prosesnya, atene. Bani pada na baru na siya masoman, lang may galangan si tutungon. Lang may galangan si tutungon be. Lang may pala mabuat domba atap hape ay atak dayok so ko na hutang-hutay bere dayok kukuburan natin dayok na binatur langsung na ibe bani perjanjian baru lang may galangan si tutungon pardiaran ni Jolma pakon ni naibata langay be hala ni dosa tapi anak ni sandiri anak ni naibata sandiri do ay ma Jesus Kristus iya do sitwa ni Malim na manggalangkon diri ni gabi tobus ni dosa di Jolmain. Jadi lang pala perlu kita memboli biri-biri atau apa. Tapi galangan dom maibayar Tuhan Yesus sa ganupan.
Doma ibakuhon. Jadi minggu-minggu terakhiron terus tene marhitehon di sonon ambilata. Panubusion terus ambilanta. Iya doko mana gabe dalan di jolmain hubadi Tuhan dai bata. Akulah jalan dan kehidupan, tidak ada satupun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Ai manini Tuhan Yesus atene. Jadi arti ini ai dalam tahu hubadi dai bata doma ipader doma dong ay mabarhitehon ni Jesus Kristus nadup sirsir mati tersilang makop-kop kita makop-kop pardosa unta. Panurat surat Heber ondo homa pabuha Jesus nagabi situa ni malim ay manamang genapi bagah-bagah ni naibata bagah-bagah ni naibatahinan. Jadi ondo ni patorang ni panurat Heberon bahwasani haganupan aha na horjakon ni Jesus sebagai situa ni malim bolon ay manamang genapi na memenuhi. Aten, jadi lang hita hapeni. Halani ang hita lang terbayar hita. Lakadong zol madaboy membayar ay. Tapi anak ni sendiri ay ma Jesus Kristus membayar haganupan segala dosa. Sehingga kita layak di hadapan Tuhan. Layak kita ilobe-ilobe ni Tuhan. Ipatuga dohoma, hamalimo ni Jesus ay masisadoka ni dokahni. Mangihut kon orde Melkisedek ni ninokan ba di teks 9 on. Rasukun hita, siapa ini Melkisedek sebenarnya? Bani Bibel talang adong ibatuga, tongon adong do bani Heber pituay, lang barinang lang marbapa iya. Tapi goran do iya harazon malim, ay ma Melkisedek on. Lang botok kita hanja asal ni, tapi Melkisedek on ma ordeni ma on atene. Da berarti pangguruan ay halani iya do manonggohon si Abraham, gabe tarpasu-pasu. Berarti dia sangat begaldo gunani, begaldo hazong-zongan ni Melkisedek. Itong atongah ni bangsa ay atene. Terlebih maay age hubata gepe cerita lama ay, tapi hubata berguna, sangat berguna doay. Sangga jolma iya ninokan, igalang kondo pangindoan ni, apa elek-elek ni marhasoman doruh bagal, apa iluh. Berarti Yesus na gabi dalan ay, Jesus na gabi perantara taay, bagal do hape, ya, bagal do hakuasaon ni. Anjahan ini, ijon, bani teks 9 on, marhasoman elek-elek, sanggah jol ma iya. Na berarti Tuhan Yesus, sanggah hidunion iya, dia 100% manusia. 100% doh ma Tuhan. Jadi lako manjalo penderitaan yang besar, ingat kita sanggah idolok ditunaikan, martonggo iya, anjaha makatek-tek doha dogas ni, laho mandopak kon sitaronon na bagalay. Halani sa tokinari lahoy takap ma iya. Lah, mandopak kon ay, ibagas doruh bagal, elek-elek, pakon ilug do iya. Anggo diat kita, martonggo do iya, Tuhan, Bapa, anggo boy, palopas kamba panginumanon. Artini ay, salaku jolma iya, mabiar do iya mandopak kon sitaronon na bagalay. Ya, na berarti hape ni lazim do anggo dong biar Yesus sendiri pe sebagai manusia iya mabiar do iya. Alo kita pe naida hai tipiin kadang-kadang kan alaho ibaksin pe mabiar dong do lari halani ibaksin. Ado mababenay ay mahalani mabiar atene. Mabiar halak ibaksin. Bahat do ay. Jadi biar mabiar do iya sampai sekondaro do makatek-tek hadukas ni. Anjana izay ma iya martonggo mangilek-elek asilopas namin niya humbani biar ay. Anjaha itangihon na ibata. Mabiar iya tapi martonggo humbani na ibata. Izay ma magunokan ahap biar ay. Dop ni gabego kan deher. Nininokan mali teks 9 ton. Sangga martonggo ay iya mabiar. Tapi dop ko si martonggo iya itangihon na ibatado iya nini bani teks 9 ton. Itangihon na ibatado iya anjaha maguma biar ay humbani dirini. Tutuon do mani senjata hubata tene. Salah sada HP ni bani guluhon, lahu pada okon biar menghadapi AHP ay. Tokinari ujian Eptanas sudah selesai ya. Eptanas menghadapi ujian mabiar do zolma. Menghadapi sesuatu rado mabiar kita. Tapi sada dalan kape marton ambilan on, Yesus sendiri membobai kita. Patugakon hutong atong ahta. Anggo mabiar kita. Salah sada naboy HP ni pangaduata ay batuhan na ibata. Aw pe mabiar daw na law marambilan on. Lalo mabiar daw. Tapi sada pangajaman ko ay matuhan na ibata.
Rado mabiar na siyam, nokan na lantik sa dariyon. Kanay do, palagi dong pembimbing ni inang. Nakado huli ba ni inangon, kan ruboy do sa na terjadi kan. Nakado ba di sekolah mingguon. Halani, ahape holi program, maningon ibagas botoh ni pembimbing, maningon ibagas arahan-arahan ni pembimbing. Berat do ay. Bahkan mungkin mabiar do, na siyam, na do pilantik sa dariyon. Tapi bani hagano pa na ini zon, na ibata makasomani ang jahap membuat uhur biarai. Ay masasalah sada dalanta, laho pa daw kon biar khawatir sanksi bani guluhon, ay marito ni tonggot tahu bani Tuhan na ibata. Berdoalah selalu. Martonggo mahita tetap bani guluhon. Laho mandopak kon ahapi ay bani guluhta. Bahkan mungkin laho mandopak kon malas nihur pe. Kan rado nahado nani, tarbador huli nani. Alo dong malas nihur misalnya nikah anak nyombah. Nahadodop nyon nani holi. Atak na tarbador do, atak nahurang do, atak kondo, rado senay. Tapi hagadupan ay laho palaho honay yung bani dirita sa sada ay na paling si bagalan ay ketika kita mau berdoa kepada Tuhan maka sumani kita katanya. Baru na mangihut ijon mariton ambilan on humang. Ya tahun do, Jesus itu adalah pembalosi do iya. Artinya ay age pinokan menghadapi si taronon na boratia, iya iparlajari do mambalosi ahan na tahun ni Tuhan na ibata. Gabi pambalosi. Onma idilah kita. Nahado hita bani haguluha taon, nahado niyong pasonaryon. Mambalosi na ibata. Mambalosi orang tuani bani panorang on. Anggo Jesus mengajari hita ase gabi pambalosi. Soon iya mambalosi bapani ay manay bata Jehovah. Tentu ay do humani harap kon hubata. Nagabi si pambalosi mahita bani hatani na ibata. Nagabi si pambalosi lah anak, ya. Kalau ada di sini pemuda, ada di sini nyombah, pambalosi lah, ya. Mendengarkan nasihat daripada orang tua. Salah satu kunci keberhasilan dalam kehidupan ini, ketika anak itu takut akan Tuhan, ketika anak itu mendengarkan perintah orang tuanya, perintah gurunya, itulah satu kesuksesan. Yesus sendiri sebagai Tuhan do iya tapi jolma do iya iparlajari do naha mambalosi na ibata agepe borat tumang nalahu si jubah kononi ay si taronon na bagalay na siya masoman. Ase marito ni teksen bilata sa darion. Torang do ipatuga hutong atong ahta. Iya sebagai malimbolon. Iya mamalim si sadokani dokahni. Iya masih bagalan. Iya do si sangapan. Rosi sadokani dokahni. Langa dong be. Ancana iya maperantara. Totu hita pe bani golutaon. Anggo Jesus nagabi malimbolon si sadokani dokahni. Napasirsirkon haluahonay. Totu ijon mahita semakin persaya hubani Tuhan. Ijon mahita semakin marpangarapan hubani Tuhan. Haladidom mahape igalar Tuhan haganupan sagala palanggarota. Domay bayar Tuhan haganupan sagala dosata. Hagedukon ya sonahape do sudah diputihkan oleh Tuhan. Toti bagas sa sonayay. Sonahado hita bani golutaon. Nininokan angko dom masonay gabi si pambalosi. Gabi malimbolon. Iazari hita. Nini bani ayat tamar pudyay. Gokandear. Iharap pun jolma do gokandear ya. Maksudnya godoma gokandear. Lengkap sudah sukacita yang diberikan Tuhan. Ibani haguluh taon. Asal mah gabi si pambalosi hita bani Tuhan na ibata. Jadi gabi gokandear mahita ibani haguluhanon. So naido po ko ni Tuhan Yesus. Gabi gokandear maiya hundul maiya sebelah kanan Bapa. Tentu ay maharapan ta sebagai halak na persaya. So ngono kanay ulang gabi balenceng hita. Tapi tetap mahita pataridah kontongon. Haroso ni Tuhan. Persaya hita ma Jesus na gabi malimbolonay. Persaya hita ma Jesus na dop manaron makop-kop kita. Persaya hita ma Jesus na dop pasirsirkon haguluhan bata. Isyamun ni Bapa. Sehingga hita pe gokandear. Ondo harapanta. Agepe bagas pardalanan do hitanuan. Manuju hubani gokandearay. Dai bagas pardalanan non mungkin bahat situasi. Kondisi. Buhay batu-batu kerikil. Buhay gilombang. Ihadapi hita bani guluhon. Tapi marhite honinda dopi pamonang Tuhan. Maningon monang do hita. On matekata. Maningon monang. So nangamamben monang. Tetap kita percaya atas kuasa kekuatan daripada Tuhan. Sehingga tongon-tongon jupahan kita bani nagokandear ay. Agepe buhay taktangan, agepe buhay pergumulan, terlebih may habiaran bani guluhon, termasuk COVID-19 on. Tapi bagas sasonayay, orang percaya itu tetap menang. Orang percaya itu na maningon gabi pemenang do. Langa dong nalegan ibani hagulanton,
si haposan ni hurta sebalikon ni Tuhan pargogo na so tarimbangin laho man ramot kon makasomani hita. Amen martonggo hita. Dia itu pamabamu Tuhan. Tongon do Bapa hamdo malimbolon norsisadokah ni dokahni napasirsirhon haguluhan huban nami. Tongon Tuhan si pambalosi doham. Jana indo homa Tuhan iharapok kam huban nami. Bani haguluhan non asigabi si pambalosi hanami bani hatamo. Sehingga go kandir hanami Bapa. Jupahan hanami Tuhan. Bani haluahon na pinasirsirmo. O Tuhan, jol managalek do hanami. Lang mampu hanami Bapa. Laho pataridah konin anggo lang rapokam. Lang mampu hanami Tuhan setia hubamu. Anggo lang ihasomani tonrimo. Halanya ay Bapa di setiap kehidupan nami. Ham matongtong nagabi pandu ban nami. Sehingga ahan adop ipasirsir ham. Jupahan hanami. Ulang adong agesada pe. Nalang dihut ba di parsimada ba di haluahon na pinasirsir mo. Bapa ni surga, nokan Tuhan doma ilantik pembimbing ni seksi kategorial ikuriamu jalan Jenderal Sudirman on. Borat do tugasin ba ni siya. Tapi persaya doha nami Tuhan marhasoban konham. Langa dong naboratin, halan tetap do ipargogohi tondrimu, ihasomani tondrimu. Asisidia pe Tuhan berhikmat, laho memimpin, laho makorjahon tugas tanggung jawab, na ipondos kam bani sidia. Tuhan martonggo mahanami, age bani kuriamu, na ibagas pusok nihur bani panorangon, bani parujung golo ni situa nami simpang pane. Bapa ni surga, pusok dohur ni keluargain. Tapi persaya dohan nami Bapa hamdo Bapa na manongtong, Bapa na kekal bani sidia, anjaha marhitehon ni kuasa muho ma Bapa. Mangapohi sidia halani hamdo pangapoh na tarsulur. Atong haganupan ranggian ni Horja do bani parujung golo ni situain. Hamba tongtong Tuhan campur tangan. Mangurupi makasomani sidia. Bapa martonggo mahanami. Age bani haganupan di ombah nami. Namar sikolah, na kuliah, namar Horja. Bahkan nalapi dapotan Horja ipondos kanami sidia haganup. Isabay pe sidia, baik na dohor na daw kumban nami. Ramot kun ham Tuhan. Terlebih mamasa COVID sa pulsiyahon. Majangin pangahap nami Bapa. Sipata Tuhan gobir doha nami. Tapi persaya doha nami Bapa, bani panramot konon mo. Ase tutup bungkus kam hanami ganupan izape hanami Marianan. Ulang das hona hanami, ulang das terkontaminasi. Tapi boy hanami terjaga Tuhan. Marhitehon ni tetap sirsir, tetap disiplin, memakai protokol pemerintah. Nadop icanangkon huban nami. Bapa di surga, ge orang tua nami nadop lansia. Rosinang Naomi Tuhan, itong-atong ni kuriamu. Hamhoma Tuhan, menjaga si dia. Memberi semangat pergogo rosiha porsayaon. Ase agepe Tuhan do malansia. Agepe inang Naomi, tetap do si dia Tuhan, nagabe contoh kuban nami. Pataridahkon ketegaran, pataridahkon semangat bani kehidupan on. Halanya Tuhan pasupasuham si dia. Bereham hasehaton. Rosi ganjang ni umur. Rosi haganup tene kuriamu. Hamma tongtong mabasu-masu. Terlebih maay pasarian nami Bapa. Dalam ni ekonomi nami mencukupkan haganup. Akan na perlu itong atongan ni keluarga. Kalau katay mo pasupasuhamin. Asiboy hanami Tuhan marmalas nihur. Bani ganupan pasupasumo. Rosi haganupan parhorja ni kuriamu. Situa samas. Pangurus seksi. Pargogohi ham. Pasada ham tong pikiran ni sidia. Ase, bani ganup tanggung jawab na pondos kam. Boy ihorja ako ni bagas malas nihur. Diyan haganupan ay Tuhan. Patambah ka porsayaon ni kuriamu. Terima kasih Bapa on batonggo na kilak nami. Na ipondos ka nami bagas goren na anak mo. Tuhan Jesus Kristus sihopkop ka nami. Amen.
Paima iundos kon hita galanganta. Tangar hita malobi hata ni na ibatan na gabi onjolan batalaw manggalang. Ay mana tersurat bani Sada Kronika 10 ayat 20 siya. Bere mabadi Jehovah hamuliaon ni Korani. Buat magalangan. Anja roh manasyam hulabe ini. Sombah ma Jehovah marpakyan na mapasing. Sonari ondos kon hita ma galanganta.
Iriap mahita jongjong. Martonggo mahita mangondoskon kalangan tahu bani na ibata. Ham Tuhan na ibata si madahan nami pakon haganup guluh nami. Terima kasih bahatono nami bamu halani iparmudu-mudu ham. Iparorot janay pasu-pasuham guluh nami. Ibere ham dohoma parhiyon. Hazur giton si panganon pakon sinumon. Ro sinaporlu bani haguluhan nami. Tanda ni terima kasih nami. Yondoskon hanami dohu bamu. Goluh pakon pasu-pasu na dok bineremuin. Na ipatupo hanamion, gabi galangan na mapasing anjaha pasu-pasu hamba galangan namion. Na gabi galangan na mismo ilobemu. Bain hasangapon mo, jana bain hamma lambin marhataridahan harajon mo i duniaon. Say tambay hamma pasu-pasu mo ban nami. Jana say lambin paganda hamma holong ni atay mo uban nami. Ajari hamma hanami, aselambin igalangkon hanami diri nami, pakon sinadongan nami hubani harajaun mo, bain hamuliaun mo, ibagas goren anak mo, Jesus Kristus si palua ka nami. Amen, hondoskon ba ni Jesus haganupan diri mo. Bapa namin ay naguriatas, say napapasing magoran mo, say roh maharajaon mo, say saut maharoso ni hurmo inagurito nga honsong na naguriatas. Bereham maban namin sa daron haguluhan ari-ari, sasap hamadosa nami, soon panasap nami bali dosa ni hasoman na mardosa dopak ka nami. Ulang hanami bubayham huparlajuan, paluwa hamma hanami humbani pangako. Kurian ni Tuhan laho manasyam, jana hagigihon na siyam manajahat. Hahulongin na siyam manamadayar, anjaha pajongjong na siyam mauhum ihorbangan. Jalohita mapasupasu humba ni Tuhan na ibata. Ipasupasu anjaha iparorot Tuhan na ibata mahita. Isondangkon Tuhan na ibata mabohini hubata, jana maidop mahurni mangidah kita. Idopak kon Tuhan na ibata mabohini hubata, jana ipasorap madameni, bani tondui tabei. Amen. Selamat Bataganupan. Selamat hari Minggu.
Jadi istirahat kita lebih kurang 10 menit. Saya Holy langsung ke gereja. Bata saksi inang, ulang lobe mula, kasih marpoto hita bakon pembimbing ta. Senaya oma, seksi sekolah minggu, nama poso bakon bapak.